Lamani drain swnamna thangwi lukurokni bai tongkha nok, obo haino mangpili kasui phaikha Udaipuro. Kwdwkma sal romwi Udaipur bwkhasteo watwi kisa wakhe Udaipur Puro Porishod amchaini kwrwng kwrwng thairogo watwini twi kwchao tei abo bai jwngjalo kwlaio lukurok. Paithago Udaipur Puro Porishod, Udaipur Brahmabarini simi Netaji Subhas jora drain swnamna bagwi samung chengwi rwkha. Samung chengjakmani yagulo Brahmabarini simi Sunamura jora je je nok tongo, a nokrok twrwk twrwkno bai kwlaikha. Waire wai tang bedego sahoka haiphano lukurokni kok khwnajakliya. Srang salo Udaipur Sunamura amchaio tongnai Monish Korni nok bwskango bo drain swnamnani bagwi drain ni ha tanna thangwi Monish Korni nok bo haino bai kwlaitwtwi wngjak. Monish Kor kok silchakha Udaipur Puro Porishod drain swnamna bagwi samung khlai tongo, abo belai khe kahamni kok, phiyaba drain ni samung tangna thangwi lukurokni nok bai tongmani abo soi kokya sakha Monish Kor. Bo teibo kok silchakha, Puro Porishod sai mannani nango. Drain swnamna bagwi bwswk jora twi thai yakarwi drain swnamnani nang. Tamoni hinba lukurok nok swnamkha hinkhe 3-4 foot thai yakarma yagulono lukurok nok swnamo. Phiyaba Udaipur Puro Porishod thai yakar yakarwi waisa phano drain swnamna bagwi ha tanwi tongkha, abo bai lukurokni nokrok bo haino bai kwlai tongbaikha. Lukurokni nok swbaiwi hamkrai samung humung ta khlaijak thung, o jwngjalno yakagwi rwjak thung hwnwi koktwma thumnani bwskango sakha Monish Kor. আপনারই তো ইয়ার সাপোর্ট না দিয়া, সাইড না বাইন্দা, ডোজার চালাইতেছে, পেছন দিয়া জল বাইন্দা রাখছে, জলে বেট বেট হইয়া রইছে। হ্যাঁ, সামনে দিয়া আপনার ভাইঙ্গা ভাইঙ্গা তারা খাসের জায়গা কাটছে কাটছে, আমার জুট জায়গা বেড়াই লইয়া যাইতাছে গা কাইট্টা। কারা তারা? ওই তো এই কোম্পানি। ড্রেন করতাছে? হ্যাঁ, ড্রেন করতেছে যে তারা। রাত্রেও কাজ করে, দিনও এই আরে রাইত নাই, দিন নাই, দুপুর নাই, আইয়া অস্ত্র বইরা দিতেছে। আপনার নাম? আমার নাম মনীষ কর। এটা কোন জায়গা? এটা রমেশ চৌমুহনী, এটা রমেশ চৌমুহনী, টাউন সোনামুড়া। এখন আপনি কি চান? আমি চাই উপযুক্ত আমার বাড়ির সাপোর্টিং দিয়া সেরা গভর্নমেন্টের জায়গা গভর্নমেন্ট ওয়ার্ক করুক, আর যা ড্যামেজ করছে ড্যামেজ ক্ষতিপূরণ দেওয়া হোক। আমি বেকার, আমি অসুস্থ, আমি 7 বছর ধরে বেকার, আমি অসুস্থ। আমার উপযুক্ত ক্ষতিপূরণ দিয়া আমার এই জায়গা ফিলিং করে দিয়া গভর্নমেন্টের জায়গা গভর্নমেন্ট ওয়ার্ক করুক, আমার কোনো আপত্তি নাই। গভর্নমেন্ট রুল মাইনা নিয়ম নীতি অনুসারে কাজ করুক। 1 ইঞ্চি জায়গা ছাড়া নাই, অথচ আমরা প্রাইভেটে 1.5 ফুট 2 ফুট জায়গা ছাইড়া দিয়া ফাউন্ডেশন করি, ওয়াল করি, এই ড্রেন করি, 1 ইঞ্চি জায়গা ছাড়াছাড়ি নাই। 2 ইঞ্চি জায়গা, 3 ইঞ্চি জায়গা করে কারেন্টটা পড়ছে, কখন বল বসত ঘরটা ভেঙ্গা লাইতাম। আর হঠাৎ করে মিস্ত্রি কই পামু? আর এই ঘরটা ভাঙলে শৌচালা ঘর, এই ঘরটার পুরা ঘরটাই ভেঙ্গা লাইতে হইব। আমার দ্বারা কি সম্ভব এই ঘর খাড়া করানো এখন? হ্যাঁ, লাখো লাখো কোটি কোটি টাকার কাজ চলতেছে, অথচ ইয়ে নাই, সাপোর্টিং নাই। পাবলিকের উন্নয়নের লেগে কাজ করে গভর্নমেন্ট, অনে পাবলিক উচ্ছেদ হয়ে যাইতেছে, শরণার্থী। জল পাস করে না, জল বান্ধিয়ে রাখছে নিচে দিয়া নগর।